une explication quoi. C'est-à-dire mon décryptage politique. D'abord normalement et nous allez que là y a quoi. Et nous allez que yo y a quand le gros yo. Maman on les dadji, il y a un radio. C'est-à-dire mais n'y tombe non va non pathétique non. Sokaka gapo pour mais et nous on a en fait anya sokaka ko dim sigbana tutugba et vima nous quoi mu. Kewa ndengpo ape agbewa mevayo amede la susu ibo ogbole na mi e fi manu po emunyi enene no nye gbone wa be mana nu po fani ye manu po a nyim so na gbegbe fa na ho me na yo nene be gbone wa wa ndina be makunu me ma nyanu ma yi enu abe profondeur ye nde jona dina ma ndina be enu ke ma una ma de do go nye ndina oni zi do gbongbon dina mo enti mo na nu e ne nyawo nde fifi am ko ne gbobina e di joe wuna gam le nu ke nyawo am gbem to ne di ne mpebe a onu ya ke nyawo contrainte vide le menam kwa dizizi le me kwa mbana ke wa munyi mo yo parce que mo nye di vo mo na nu a kudo jijue kudo awuyaya tabi no po nto chola gaba me ya dégager orale nene donc ma blombe so ka vife me pa nene donc ma te blon e peke do wa mnyabe vife me amega nyamo sire de peko amega ho be haim do nyamo sion do enonya sigan e be non vraiment trop mbe so ka vife nyeme a avant 10 ans mon géré na no nyebe fiosé avec des millions la sigan me c'est-à-dire be m'dona les soukoul déjà à partir de 6e on na no nyebe gadi les samedis avant 10 ans, il y a un billetage, il y a un et quand on c'est 12-15 ans, nous, BTCI, directeur de BTCI, au Raban. Mais ok, comment dit à l'époque? Parce que, ok, comment est dit John, agence qui me l'a dit, il fait, et son a nous avec Gako, à côté la banque. Et il y avait un billetage. Quand elle a une procuration, donc, on m'a signé chèque, et ouais, ben, kaka c'est 15 ans non yela te unju emoji et vonale do mais parce que enyabe vile les gros domenaye muina sime muona kwenta muina bank et no intata no ka fra do periode be sames so apeta ga pour moi mais madame n'envoie plus ta fille là d'accord parce que nous les sanois et les cartons comme c'est 13 000 là Kenya il y a nos négociations quoi Kenya va y voir tout comme va ngla be nyakpo apeto on est que yona no e be nko parce que no nya renommé be ke benyi la sine donc a me ari ke be vie donc OK l'obligé là puis fi la be ke po ni pele c'est là nkaye la be a me couple 1000 chan et 2 no be fi a sukulu vi muni e nya va lo dans la sine fi ma quoi me là non ma ndo 200 les cartons dit c'était même qu'on a change 200 il y a 200 allez et 200 bébé na lo maman on va se faire non et on est 200 là on c'est fois 400 cartons et sous bon temps lo là on 80 000 on là 40 000 on là on change c'est-à-dire et non y to va yingbo dome ke ngbe si qu'on a pas non y obligé va yingbo dome bejo va no ajo mi maman na gbonu va eni yayi négociation ru me pa e gbona be o be na de je yayi bon non de baptême na de je gbona be o we yayi do enya be no ifunwa ke wa no ngbo va ku do nti o wa ke enu anto ye mu jibe ya onu o va de pe ya de vie a jana gbagba kaka la so do nti nwe so va ho me pa ma gbona be so gapo pon me keke wa enu le la me na bi wo et politique a déjà vivina nam mais a odu doyo mi les school bandi game ke kafla Flo Jardin be accord 98 mo jo mi si nyam sien dia mwina mu si le sukulu i Flo Jardin do ndola po meeting wa tepe ndola e ke me yo dachuale e ko dachuale donc imagine be mu zonso Flo Jardin ya blogame o la me o menene mu zonso Flo Jardin ya blogame no ku to munya le ti mo di mo le kadareta wa de bia de politique o gbe o ma te do mo fire voir voilà so grand mais engagement do la menam na e mo kwa no la mo va do garo me a en me totoro va wo be va créer association de pour les yobe
forum des mères célibataires que on a non ko on to de ka o hina wa be vioa donc association on do va le do ku no afion apon pour autonomisation pour novio nti wa ke game va le suna to me ba ko a e drumbe ma yipe vo ka ke angona be o nyempo ma nyudo parti politique de me gobi fifia e ma globe mle ya yi nto me bana parti politique yo wa do nyi to ataru di nyi aken si bana nyi be ma nyo no kenyi politique be ha be tato ye drona donc amona be nyemu podo ha nyemu la me be ha me o le ma va wo wa et donc mais na be mdogo nyonu sugbon ko e pompo kuro ha onti na kwa e ha de ka be nu va jeji na do wa be idéologie akudo tonia taroji no ti la va sorvide kwa e mudo ne be ha me nyonu nyo chambe nyemate no odo yakudo yo kaka ni nto me ba ka va joare be minya be les politiques me a zigedia otonana nyonu alo jina de fion nyonu sebe na mu wa be tepe ni politique yo wa tepe a ho me do vi shem kwa se di o ma di la po kaka po ju ma be ayi mu wa be akwe be kito bitu bi ko so na opa ho abe merci donc on va les biombe fifia de ne on va mauvais bon le conseil municipal on va beau les prendre décision ou le pompo ou be funwaye po ya prendre décision quelqu'un le na commune ni nyonu de pepe vers les funu ye be la défend nyonu be nya de que yo la odo asibe nya de me ke la gblon sukulo be nya de me ke la gblon mu yo no na ho me be nyonu se na veve na nyonu donc et il y a be représentation on va na kwa maglobe et nous ke nto va dozo lamena mi be ayi nto me ba kwa ye wa ye ju nyagbo ha ke be nwe jeji no ye o so lo wa ne kaka yo lo be na ya so ebe jesio ne ya yi akoda pe ale be ni ko magbo be parti politique ebe nu po dengon so kudo tonia ye le ni PDP parti démocratique panafricain qui ebe tato le ni apeto innocent kagbara egbe ni député allo doutepe non là les assemblées nationales magnobe idéologie donya kaflan et non yefio na mso vefe mebe na kaflan et o wona nu o la so susu la so wonu ye kaflan na mere les filles egbe a ngbaji kokobe ya tutui c'est le cas si an bebe temps et bebe gapoko il a une négociation là nos pompo là nos dit terrain d'entente kaka va se le gamekeye il wa na ni pa pobe et ha ke me ve les doigts yebe npo denkoa et dit là on est nebe nu ani amekele ni ka nyame sola c'est-à-dire être au beau milieu au juste milieu et akpodabe ne milate kankudo radical mila kanku et milate kanku parti au pouvoir mi kanku mi ate bodu me vio roju ne conflit enya hehe ajiro ngba nani o wa magbo be ne nebe nu ayi wo be nya mo otantia ye mo so ikoni so daru wa magbo be ma ouve nu nye enye ve nyi tête de liste allo le ameko ya cha le nto nya be nto me a le gbonye le gofsi sa me a enye ve nyi eta to ye ke gba fa nyoa nyere ka ye be nyonu le nu suwe ane be dodome c'est-à-dire list ka me we ne ye be nani wa nyere ka ye nyonu que non eta na liste de ça veut dire que non l'état et be odo chance la te va se retrouver le conseil municipal donc c'est que nous sommes des vers l'état né over tout quelqu'un au pera nous sommes des pour la venani représentation il y avait équilibre il y avait non conseil en dessus voilà ma blobé nene nous fifi a gakeme oleyi nene be akwa to to ha dodo kuju nyagbo ha wa do opo ebebe nu taroji nu oje to ajiade nilate mnya pede ne kelasi oga me ma te glombe pe gbohomia o
il y a un tout même pas qu'on va y IPV va y mais c'est-à-dire 2 ans avant élection et mon do nenebe ah on toi peine no le do grand-mère ah oh grand-mère de mano do epe blaton pe blaton bon bon pe blave voici les quels on peut do blaton en tochon et au sota do nenebe noame o so on kuvi so eto ke le to te po o po pinpin me na doa ke ngbe pe won ke la si wa ojibe adro agban wa do ta na edoko ya tata e me onyan ke jona e ka franya hosito e muni e bibla ke mhena e eto nambe ye masom aso dado afike ye be asimate unchon jinelo ye maten de mobe ma ifike ye ba menu veve mate plomle ke o de na gbe pa ma unya cha ni na gbe fa ma unya la si o me mle na mega fu blana ma unya la si o me blana ma unya la si o me ma pepe kwa mu kwe mu nya be nu ke me ye msota le doa ka fra mu ni vifin be nu yo wa nke mi le yo be vifin do mu ni epe ke la mesia ye nana amebeto be pepe me voa ma u mebe nunya bobo enyenye si jeje kudo adandede ke ma u so do wa megbeto amea e la webe o la po epe bla vevi be mu wowo o la ve po pe bla ton to be mu wowo o la gbon be o epe bla vevi ya e jada si jeje le si ma uvuvun le mi mama gbon be epe nya ya ndo ngona mchon ye mu po pe lo be pe wa nto chan awo ye ma ke o le nya e po o le nya nu tadu ti nya ma u ba menu veve ke o le bia ye pe yin enu ko le da si gongon wa ye pe won kaka ye oyi ye opo jirudu chan fi ade ko ba to do an to ji APV alo APV ku etri video eye won lebe yi na do kan se una mi tam ni o mi anyo ndo mi le a ele jiro mi lo abi le vent leki dide an to wo kaka va le funu il a te wo ton wa ebe wo PV le nti leke be no do de ko tutu mama to na nya to no no be na ende pepe mu la gbe ami amu be aswe dodo ki ojibe enu ya mdibe mawe ni oso dodo ki ojibe enu ya mdibe mawe a gbowe ata sona be situ so kona do mename isona ebe nu se ko la te so ni be doa asona me no ndi la we po a e cha mja tutu eni agbe ale won won to ape o en ko ja lo na to ho nu wa e la obe e la so e la black pa no e ate wo ni be doa ni yin be le be lo no me doa ka france ya nya ko le gbona de ka flan lo e don ku e chande na bibla yo lo wa yesu be no dada maria e gbon be na ni ve menam le on to ape o lo nu alo e ona kolo be nya wa yo le gbona de ke ma be lo no do ka flan e mi le gbon politique be nya mi amisia me kodo ni la tenti te pala be a 2000 la bio de cosebe est-ce que nous les be tado di no nke mi na be vision e be npo de ngware fike be yo le fike npo de ngoya ye ba zon li o zona le nko de goa eto no be anasiga me ado fiosia yo na ira siga me ko ado fiose po o la voler me o la ko be di la no ba be do sigla se po sa le ju ya me vo ju asa amedo be o ye to ya be no pese a o wa ma we nya fike wa chon le nya je si amezogbon ko be blana wa no pa nyon ba ko le lu mi fia zogbon wototo enu efi ototo zogbon e ko nyon apona e do tro me va livrer na si me do nya me ko jona jina e wa ho na nya bi termuso la 2000 mi franc wa no po to ke nyon wa donc amesia me do la nya mu fio to gade cha gbere be na de ye to to na e be de nu de pepe ko la wa we nyu ede ivo agbe abe enu wa wula gan kele me yin be nu sonde yawo yo le wa lo gbodo ele nti alo omuso awuya yo omuso jijo yawo no kwa
nya po bena yege gbo inu atoji yege gbo inu atoji mama no be EPV ko afan be do yo mia to dia bon et nous c'est be au monde nous antio do décentralisation anu ye be keniva mais mon dieu ni ça va y voir que be didin top black for be be do me ke gbe be trova nous ke gomensia obena mani et du quoi ben nous les conseils mia hono be hia wo la va défendre mio cha abliwata so wa be nya over so be hia wa so abliwata ni ndeva ya wo nu ya ma don me du quoi jo mi de kuku mi gba wo ni projet de va OK projet alors do partenaire au projet anyo mi va le mi agbodo mi on ka nya quoi EPV obi toto dia magbon be mi to do adi que autre d'accord mi c'est vrai be gbegbola d'accord na mi on se positionne be mato maire adjoint do maire Mpodromo à l'époque parce que be o nanani bemla nani do décentralisation en yeye c'est vrai que mi a pas ta quelqu'un que le funwa Amérique pe mu wepo mi a pas ta mi be commune Amérique pe mu no même délégation spéciale me va y faire mi be na e ya do bagage de kudo nu ko na be maire yutu na nu alo nya nde kudo ntio nya to personnellement be awo nyan ke drum ni be mani adjointe au maire ne ma odo boro maire anu enti ne mi atemu odo mama robe toutement commune que me se présenter là Golf 6 une commune de ke a de konu be tete a metete reto porto onado ame obena de Golf 6 golf on tono le yo wa yo chakana ni Sophie ka va do fike Golf 6 ari ne mi so et moi bakida be moi mi je moi di kaka mi va le do rond point que le ni ramachua rond point que le ni ramachua so mi abe du sime e vo pa Golf 6 di mi to di won kaka ve do pogan be Carrefour e fike ina Saint Catherine so do drum kaka fini mi on be lambu c'est dit voilà les goudrons a dit a so pogan be rond point a dit le funu Rama Catherine wa mu Catherine be mo to ko be sion e du me da kaka yi elo edo nu so yi mu kaka so yi lambu pogan lambu ba mi a be Golf 6 ça quartier de kemia e kon gba kudo copé bla ve vendre yeleme au total donc à la quoi po gbecho gbe adamavo kagome c'est souvent bagida so yi ave pozo agoreke sa ho ogba be funu ni lo mebe copé me va fifi ya lo mebe copé me gba lo me ekeke ta edrin afoka ka ve to chevie ko to keke gba ma be enu to ke meye ole awon yo le gbon na mi be funu o de si do be dès qu'on nous c'est mi areke mazan expression et nous que nous de si ni be gbegbe ke par exemple ye mu mi le da ni ne be nto be ba ko ye mbia be wa chami batne campagne wa da economia et tout le monde qui a un gestion c'est que un wa ni de cas que yon et blo et ni analyse de boy ni to me ba quoi donc a ni de cas le fou a me ve porter wa ka flan a me boube liste dio non ça va au point ben non a me boube liste di ça va ka flan et nous que ya be liste a blo et yo ya wo do amberebe list diole ele se ba meni tato na mi consigne ko na mia eji mi lazo voilà on to yin tato na lista de on to odo ntete apprendre a ho ko na nudo pa ke mi don ne no tout le monde de sibena ni na me ton pe pe no kwa mi les communes plus boben comme ni na me ton ça dit be avec quoi wa e quoi o chon toi o le list budia wa me viole ni de camle ko pete am so ni e ke mbio be wa da kwa do mi a conseil to mi a da ko tutuba hunya re no hwa mi hunya wa mi a le se o no ncha fi a no mplora me lo mi a mejina no lo o ka m se mi ménage moi ke ba mu blond et nous blondé pépé parce que je me dis que
Bon, donc à mi yako, à mi keve toi, et ça voix me vie, ça tontini. Mi da para clé, bon mais ah. Des de nous na ma ou peut-être quoi avec gamin pour suna moment avec plan la patron va problème. Mi te dit que septembre moi ko d'accord septembre octobre novembre zereka yemito conseil be no di kwa maglombe toujours que nya d'accord nya que nyemte no exécutif va mo anyim bidio wa mnigbe do exécutif la to do di bela la yo conseil ba mpobe on exécutif on to mi yo o le obe madame va nya odo du tutugba yo sebe nyon odo yo ni donc ami mdi be ano didipe na mi o eyin bo ngba le conseil am chan wa mi di be de ojua ni miatemu awodo kwa mudina savana meria mi anodo kapa mu ela o se wotire ka ni kwa to préfère contrôle de légalité be no me on va sortir signature na adibe on a nous saint be ma no signer agbanle ko mi ve biona le mairie ko to légalisation ko to on a nous saint aka efiombe gbe siasia gbe clear ndola no mairie la dalo agbanle ate enyinde ke vivi toto dia ma be vivi to ka e on be e mi be do to garo me wa to na te o wa bi o se bi ba bi jine ne va de me no parce on to nya do ye be ya ne pour gare catch ça y midi 30 mi na pause à midi mi na pause voilà non on va bien supplémentaire va les 13h parce que yeye mi va quoi c'est dit mi et toi les où y a les et puis grand-mère la senti be dossier les amola sur les filles bah qui dans on la fait ka préfecture la fait l'homme voilà à dépôt de légalisation garo me on a te quoi zéreco on la met trop jo ne nous ne qui on va là au trop mais voyez de que mieux on va mi tiama to rola trop ho mo la jo mi tiama to ina va mu le ne ina va là c'est que signataire pour réunion de mon le c'est vrai que béa les filles ne y na mo va la to no be on est après midi ou quoi sinon on to te zereka quoi zozo mais on la donné quoi ma be et doit vivre de toto dit voilà ça va les dire quoi on to nya be kafla parti politique vo mais oh Emile ça va to me ba quoi et amesia me que so projet alors ta do di nous de ça va il y a que mi a pas de campagne a monsieur mais ton la population be ya no fifia gamia suya mi to conseil a monsieur mais la va défendre yebe et nous que be gbando on to de cas on a été so atité ya on ne be do et y a be et doit les to conseil nous on voter le budget mais pas réaliser bravo la me la fa non donc besoin benina population a do yo identifier non te ça en campagne ka fu que mais nous être a cha le hobe yo y to la passé a me cha hon la be to la passé donc pour rien voir y a da pene ma ou fort va mi le avoir mu fort mi mate gbonu ko keke yemi dona go le nenebe no mo voir mi le dit do e koko le gosi samia oyo na mi amede le bio se be devego a chan de gosi me be le ma devego le gosi me na be le devego quoi et le maire be comme moi lo maire à la quoi le kani e jo dinami e kudo le ke maire be doa ko doa fo me ya ele ido kuloya eye olegbona mi wa fa mo ngan be ni aso ya so dara apare ko ase nkaka lagba te no kumi abano ye ngbo anogbo ba kwa ogbona mi zande abe ye nona ye nonti la sime va ga me kekema ye osusu abana no be adonu politique be o me kaka ba ifre o jardin zo kaka ya bloga me ngbe ma trova fumbe ko gbo ba de nka o ona o o tro me amfo eno nye bi awunpule on pom yo vo bi awunpule e bi awunpule o se kon me be nu ke wa mu nyo wa bon se kon me nu ke wa mu nyo vo a nka ya défendre du coin je je ne vi o egbe me e wo ko ne re ko la ma je jina mo ma nye mi pe
c'est comme et nous qu'on no pe wa gbe a non enfin en fait on les position on y a no pon ko le gbe na o zere kan o la be les défendre nous voir et ne me dit là oui risquer me courir et gbe ai un train gbodo me am courir risquer do devier mon ni ne ka fa et tout pe l'homme amozon pour dozon amodi donc ils ont dit nyare oh la rebe chamlentino lo ni so ya gbe mva do la reke do ko la tre ko de ka la ba nya be wele fi ya o so pa jigba ba e won chan nya we ni be mi a de vio ni mi le wonu a ni mi a ti lo le ku mi gbo va ya se mo me be to wa iko mi atoku mi ana o la te afion mi eye le ko ha me a obe odo o nto ha soso de ko le yo be forum des mères célibataires nka yo do nene be ha soso ye nuka kom ye mi gbon na le ha mi o tutu gba iko gbon fifi o blonyare gbe so be ni nya be dila o le pende na mi a na jagbara no se Antonia be ni mi anyo nyu mi le sikavle do pedo mi ato ihadodoa kama dilola no tombe awo inu waya mujo chinamo ngbawo folabu mlelun ela ya eja helaga mlelun pa eto tu no kaka nuke ondola wo wa epo la ba o ma mo be yin tonia wa never so vidi même dire kacho mi di vecho ameton donc tout cas kendi tout gba marketer mucho parce que ndo va s'en rendre compte be il y a que non il est bon ama et de raison au même moment on va le vendre il y a kamola gbo des kamola pomdo be me dit véhicule ka et en plus ça no terminal yé be dit ko nana mi aye obe mimtem so na nyame se de ka tiambe awo kudo chan kaka ba ne gbe nto chan iyo ati de ka jua jamais le mia be papala noa e potole ne kulo ti de ka ondola jo uso ta ondola jo so ta na gwana view nya ko nya no nya ma o gba potole gbole gbe e wo do le susu dinambe o mama so véhicule de ka jua amela ba gblombe na ni muzan gbe anwero ye nti e mujikire ka ora enu toto ogbe mu yi bo we mu ve jeji o wa ke obe enu ko be ma po le ngotita wa e ba chi na nku bi tana me ye be nya e baba se be me ma lo nu ngotita beje na bido si si kwa nu me zereka pe tona la se ngomi kwa va ani ne be situation que me vati ava Oreka la va faire face na evibe henye abazo papa ko mama mfo ntono me o keke me a nous va fion la si me tant la si beto be nous pata on a se be marqué en dépression les gars pour moi mais des room se vive kaka et toi me ti home quoi si be fait un petit home PV de dochang baba no asino e o keke me a mswajo donc nous pata et ouais be nani mon avis fond alors bien nyama ou na go ke ndia ni so ke ni tamona mla ni tamona kama o ti via metonvo on to do agban o la sime ke ngbo ejo pe von e ava jodo to go be ju akeke ndi yo chan la me o me wa e we be vive se be gan mo me non na mo be ku me sugbon do ngba be amikizona kudo ma wa minya enu mpene do afọchama kuno enu sese na edonaga va eva de na mileme kwe egbe ela sese ola wa kudo for maduji o et en plus ça o masusu be don iwo nu gbeglentia ma o toke benya ela so pun gbe o so na vio pun na gbe o to gbo be mi wona nu mi garo mi trinato mi se ne be gbo vo ya be lonwa ewu mi ato ba be lorun awutonye ko be pa gbereka no ku be ma ni do karo di le honye be ba le fanvi le do be la le fanvi be nyereka ma ba henvi e so nyicha ejo e donyicha e fiade nka gbenya ya va trop e vinyo be somere nka bi ya va trop
Bah, il me sait bien, les tournambé. Oni abe agadaman cuit. Tu es la prunelle de mes yeux. Mbe gliripe matu. Unabo le tonu yome. Do uya koko daro tepede. Ke uya dogo nyonu ko ya no nebe no meza. Nous call la ting blanc na o no mu tu me po. Nous call la ting blanc. Soit do wa mentina do mu wo po. Nous call la ting blanc. Ne nous que pas vu au mu isukulo. Je te vois venir. De quoi de coucou galé. Eni no eni kapokore ke mu fo kwa msegbea e be le tonambe e mho de dokunbe a créer association ado nebe ha ne atem so pe na nyo no ti su ba po na po atrofe pompo na no view to beje view ko le school podi do no o so school be monamia nya le bene et a faute do me fu allo abe a relation a chaka ko do school a e ble na nu e wona deke donc ado la tre school podi avec pompo kudo nene grossesse en milieu scolaire risque non kekenti atofia for do pewo no jo le funwa nene be nyonu wa doa nja le otite nene be nyonu wa le o kaka tite ado la so mo afion wo ne ongba gbojo le wa do komo ongba so ani jepe so ani molope abe evona yovo doa wo le wa be nkume si bebe po wa tontonto alo gbode nu tonton ne wa po ne wa ochan ne wa ochan cha niwe to wa ne esomia ne be anyona o et donc mi wo inke ne be e ha be lo wa vai won awezo yo bo be ke le pompo zande ya nu kokoko ni ha e ba nyonu di o le ewu me wa e ba ibo le po ho ke kuvia to c'est clair ba le gale ke mo ba da o fankale ti be o oto ye opoto le ji chan egbe anyonu ko yo bo ko na le ha soso ame ade opo be agbino no trona gbogbo de wa ye abeye bu cho gbaliva une kedo dans l'association be dontia ne assis et même les profs financement et dans la ville wa ma pro be mi odo kaka mi tapao sokode pali me ibo di sale to bo amuni be lo me po no todo ha soso wa ibo no e nke tutunto no vevere na mia e ni be mia na autonomisation no e viva gbanti wa divo parce que ni be nu joa o mu oro la wodo apo vi oji awodo apo do ke oji do ka flan ni egoyi o amono kame unia evikui de ka o matin lesi la da won tocho o matin pladi a lesi tocho runkel ressource amul ega mulo donc ami ve janagba mi afion nyonu ajododo afion adiwowo afion décoration ndeke no ti te fifi jean o tola tenwo na wa do ko ke au moins wa be vio be sukul be ga ano garantie so ou nenia chaque rentrée ami on a rentré dans des vieux même si on a rentré dans des nous que kembe vieux famille sélectionné dans des vieux au moins 100 d'enfants oh on a fourniture scolaire fait que mi pona galumia to e jona gale ha mi on a mobilisation de ressources mi ma raté va bien nous ne be nous ko di agbalea boni jogo. Donc à bureau aller mi les deux branches des cas puis les France donc à Maglombe France torchon opinaro mianti sona video dona gboye nyentoa kudo e nu ometo to mea enyo le lamenambe eke maunama mamane do tepe amefi masona tepe de cas so dona avinye nyonu enuko nto pole apeto o mea o mane do akpave sona la pare ka so kona do asoso abe do me e Maglombe nene mi so la soliati kaka le ye wa donc à décembre mais par exemple la mina na nous de vieux
scission et en cas de vilulio mi pona nya lupe nawe ne sukulu ji totova inana o sukulu be nupakpla homa ko to no adole a o duro be yo atove pala do amero le a un pla do amero le a be o ya te dajo donc amero ami négocier ku e do plape ke e webe e ho fe machu ko tem so pla do kaka do nta pavo wa mi popo gara do do pe na o na ni nebe nyu if ya ko npo do do pe anu ko le o o pako o amero le ko ti jo da o to wa o mo ya o na da o po do la ko to o le moment o chon so le po wa ba gbe et l'avion amero o tro ni ouvrière la fido se dit amebu tro ouvrière la ne we kwa o la chu e fe na o vivia wa o chon la no boga ni wa so ba play machine de ka e ve e tompoa o chon zu apeno eyi wa o chon le ode le togo be nko gbe de bebe eyan me amesi ame ma te so ebe we tri kuku be galo be asisa be ga be nu ke be podo ejia ame me do ve gbla po aso na me do be yo mi o ya dole wu mi mi acha mi du nu vide mi wo le kene so me ne be anyo en fait ane ne be nu to am donc be so ka vi fanye me donc be mi ame be nu ona nzizina so vi fanye me a ma globe ne be comme am doit do de signer onde et tout bobe de son fa nous soit et abandonné kudo de vieux so kode ñu no do ne tata me mu fina no be lu na na no ai no ni mable o bom le o oh kafla into no be kafla no la tenya va mu ya tenya cho e ndudu mu ya tenyo mu ya tenyo le be ya la nyo so la dare be mi aduye e plo kode so me aye vi o ko le lui fare mu dene ration à chaque semaine à mon ration rentrer ane no nyeple kaye na ma o do pete me en 3 dene asa be na me abe vio ato abi kaye o bule suku parce que ndola ma et nous que la signe agba ku parce e wona sinam kaka nem le kwa me be le ya me kaka to me doa munyo do wona onyo edo do ne surtout ne nous va manquer au point où la nyabena et nous là no di kafla o la o ke la wo do ni ke kafla mu wo do les gars ils t'ont pris na bien ya ici na gbova o la va passer des mois o la no di 10 000 o mi apo quand on ya fo ya 10 000 francs o mi apo quand me o la nya gbegbe o la ba no do ta me no ni ma o ba simulate o o po gan me a nke igbanyo la société apo ba no garo me amo na bo o no ko di vi pon akafna aha si to ni me gblo ni do la do ame abe agbeme o la nya nke bebe to wa o la te yiku kafna na do wa me abe do fi kebe la do la onu wa na do ve wu ne ne be nyonu fe do fi kene si ma o be si de jemu le si o kwa etramo fani mo be si de le si a la nya be nya mu nya ko be ela va yi aya se se yi ko ne ko va yi vo anyo eto ala popule do ena e wo be to enu megbea e wo bi na yare pepele ko la gbe me gbeyin gba ko na ko yin gba vun no donc gbo be mu to se se me aho mutu va yi aho mutu va yi fiki ameke di mutu do ko nyelua mu gblem dare o me ya me be la ba gblem dare lo ole gbona mi zande ya be terminal yele le di be vi chuchugbon va ivano asime sanu ko di devia vo gba trova isukulu kem di vini chuchugbon vo mi trova isukulu do mso e fois to school di et dolele tout au kafla on premier geste on to nya be no mange premier geste on est de que mange premier geste anti psychologiquement tu no atteint parce que bon les atteint ma que y kala don sen do ko ni vo dolele kwa wo edo gari me kwa ngba te va yo do ende amina te nebe no ava mse be sister manyo ole ko sister si gebe sister po yi e ko sister va yo e vino yo e va yo be et nous que les poids ce que je suis en train de voir je ne veux pas que ça disparaisse nous que les poids ni les dibe babu anyi be dona ya dibe babu ta me atika so omna ni zereka atika ko mlam zereka voilà nous que nyua on ton ambe vient nous donner des explications après bo ko e be ka fran de vie ya ile suku la ka fran inyana nous le suku donc ado here
et tourne à ses vidéos et voir l'époque moi c'est vrai que les ont deux personnes nous que nous jeunes parce que enfin auteur a me fait faute de me fou quoi mais bon nous to funa o nous jessi o les intigne et qu'on a vraiment sous qu'on a donné autant mais ça dit il était au petit soin donc la vidéo sous les médias quand il va pour les blancs voyez pas nous regarder mais on va se les sentir gênés. Intoa donc ni atoko fofu kemi bon encore ni ba ifife me une ne a amedo fo je kono ibu ka mo tuku le sukula deke mi antomi kona wa dina gele wa sia mi kona wa e ba donc na mo ba e po dia to fina mo ba je ko wa est-ce que maintenant ce pas o ya ke ona donc ni ne ano fofu donc e no keke donc que me dit voir je viens le 4 mois toto school dit c'est le cas wa oyo hobaka cha Joa il va continuer les Aegis donc et bien on vient me vécu et me souviens des cas on vient me vers mais quand on a du et le voter donc bien comme on vit mais il n'y a que les non bon c'est on vit et là si ça savait côté on y a bien on vit bien oui yana wudo na mi no ba gbangbo pambe fia da enjo c'est vrai be commerce international mu juro mu si ça mu jon fo mu monje nti wa mu juro na mu monje asisa santi ya ba ni politique be nyo ba droit politique est là droit politique et juro na be ma o droit politique mato nemia no mano décryptage politique ou géopolitique va fi a gamen po yo lo gamen po yo wa ma glo kwa no to don se vide do ko wa o la gba zaza fi ko le won egbe a ne ogba yi sukulu wa nya npo ebe elagba don ji gbogbo re nto tamyo wa enye le kuju je nkan na zanvoa nya so pata do atabe asime donc a travaille juste par mo BTS commerce international on va ouais ya commerce international ken boy mjo va chasime obe ya jo no mama ba gbagbo mjo va chasime e fi akole mama ba gbagbo a eye nya agba ke fi alo won to ba do to won to do vo mama ba gbagbo a mu jiji o wa iplom ebi afion ça dit au monde ya jonti ni gani fi ama plon avec doga de noajia ma plon avec doga lo ebi on ben ke e alimentation be lian ba nyama ga même chose nya e masa apete wa fopa wa mdo hon ga popo mo wi na Chine o gbona o wi na Chine basi o ka o lon chambe yo a plom yo a fion masia ye no nye plom bon bien avant ça et plom tutu gban donc we ga tutu gban ke mdoa 1,500,000 ye ka fla ma ouvena asigné nous do nyamunyo e ya na asigné ako 1,500,000 ke o do na ma temenye ma blo fun me nta njaba se vina jodo do le wan 1,500,000 musu c'est dit mdona joko 1,500,000 le semaine de quand on gagne na 500,000 le dîner gagner na 500,000 le dîner o et que pas doale et na vina wa ma blo be nyinde ke tamyo wale unye sukulu wacha koyi commerce international la e gba na be susu wan to gba hun to do leke o la we do wa via johia e doa on to nya bo sana nu ko kola le sukulu le ajojo do wa o ma te gbo be ya be so dangbedo ngbedo ya le menene kwa ma gbo be nene mu wa e won o so sukulu be ngbedo asi me ka mu jiji o wa ke mtu avo kwa ye mbe ma to doga bukwa ye to doga conséquemment na et no yenam garantie et na manigba so nam garantie be maté so do ya te vonu de la so to china yi mu yi aider et tongo am le kwa gban 24 décembre il y a quelques jours janvier mais je pense donc 12 janvier et 13 janvier 12 là ça que 13 40 ni 11 là ça que 12 allo 10 là ça que 11 nous ça que 12 le mais 12 nous ça que 13 et nous ajo
Miba kotole do babade. Na mia no. Mia to ko la si ame gan me yele kebe noa e jodo aji nyanya we ame gbogbo do wa o mpotro le gbova wa do ko me chuchuchu avi pale ku me na amo mi jibe mia ba do avi na me de pepo wa. Nse po e mi le do mi ne do wa ma unto nyana ebe nu ke gbo ona o la adodo. Et ce qu'on lui propose en est à l'éboimé eno a copine ou ben yo va trop joie. Non, il y a partenaire sur Benina. Après moi wa nonye. Papa la robiji. Oh, papa matin bidi. Après moi wa nonye. Ende ko kwa enonye be nga mama be yo di a. Onya nous va de décider ne ke doto allo va décider et non be nous fiamo wa kafla amo divia la deux jesi kafla ziande ta flache be parents kafla dila kafla ya kametole ke on te pla vio on pona vio dati de vio do anto do kosi ba enonya mu no nenu enonya tutugma mo po nyonu ke buna edokwe nyonu ke vona mawu ke so mawu be mo fiomi yende pe ko la gbon no nye gbe ade mbe actuellement gba le camela no de maman mi to gbe do no alimentation générale nyam le to te pour les filles cham di be ba savire le dans de fefe boati maintenant les situations on va na ma et de to me gbara che mambe tout ma ke no va be maman ni mati yo la ni mati wo parce que ressources à la signe et bien en Dieu rien n'est impossible todo to et tata emi nya kele mon ya une dizaine de jours ben nya pe alo fi que m'avancer na noa ni to no kuna juste parce que non y to na be wela ma wula dalo me no la po ressources la we et ya de kabe nya ke be blona ma e wu ne wa ke na milia do nsene le do kwenye me ini le kafra ne mu dogo ne pele mo dia me tutuba ke yona ino mama enu ya rekela ke ma wedo mama enu ya rekela o be rekela mama prend décision à comprendre dala wedeki do ko be ne plebe nya doa nyemu ina bubu me ebe nya kudo ma ube nya ele sebe ma wo so dara pa de kanam be ba ni e mo jola nam ka no so e mo jola daru nko no ewo ke omi okurina ye le po nu so mo zola daru nko no be ma pro mo zola don kela o la genje to la bu mo donc ayen ti ma tramo le ma wo apa ma wo ke le ti kusia eno nye mbo na to mia so gbe adoda mia be asisi o ade minti vide be ngbedo me kwa mi la trova mia be ase nka kanti kudo ape no dede apeje mesan ke ni conseiller municipal so golf 6 et we va les camps ase kudo mi kudo ebe agbagba jejo le kebe school adwa mi poto la se wanji e ko me asiabi egbe ale chanko mi la trova akpanwaji nini be passé on va dans les plans de manier il y a des activités à la sorte de filles bon ok comme au début on pas tête même comme nous avons le micro à gauche vide. Voilà. Bon, peut-être un team qui est ah, en fait, ça. J'ai oublié. C'est bon? C'est bon? Alternative à Amdolako. Encore bloqué, moi. Direct. À ça, mais quoi? Donc, deux commentateurs auraient limité les gens. Ah, peut-être de nous, on est. Mitro bova e huame mile asem kakanzi kudo miabe ami pepea dede akpiji mesan ni conseiller municipal so golf 6 maison ni ole bonambe
gbogbo de alo nu ko ken klo ke la wa so to le ke po e ba gbe adoa ye ngba so na ye no so dana do apare ka o ta mi egbe a mi amedo alo mi egbe bi o wa o mama mi ami si vola o enu wa ngba le mi ami abe tan mi fifi mi cha mi abe ten wa mi wo won ba ivo enu wa de egbe a o le ni etato nanyo nu be ha sosoko kaflan evi be hehe ti ko di na wa de ka no ba se wa do mi to bi de ko ni be nu fo na no ade nko la gbon ni o yen be o le gbon lo wa mi ya be yan o le mi ba ko keke me kure mo ni nyo nu o de ka gbo va pe ko mo yan o le mi ade bi ko gbon na yan o mi ya no vi mi be so he ko le to di zigede o gbon yan wa be enyake yo be di la o le gbon o ni san ho be nya enya kayika nya de kukuno be na amega ho kwato na lo be na e ka ho anu yo gbe mi na ye ado ma wu ni mi aba domle ndani cho mi atenyu e be so to ameredia anya be e so un se un keke na mea do dio ye be so enu tete koe ameala sola so henwo kako olabado etado dinu koe ya keni deste ke e ma so do tadin no ba vemea e so do e so ne ba pari so na ne be dila ye be du ne konare mi ame pe mi to ina hihia me alo mi ya mi to na mi abe nuoji wa mi a ponyuede do ni mi abi o ma o bana mi si jejebe gbogbo donc pour les dilado lea won to we de mo ye ne be nu ava le jo doa ga ke me de via ni vi fen gba na o le so e de ma so le ba gbe so le do le via be o to agbe ko le no le de via gboa ele ni makama ba gbe maka makama kudo de ko le no agbe do ne o dila o de mama o papa o le no agbe se be o ni dilo ni ni a no va pompo na viewer to da si to pe se ke ni dila to o mi esu e no si kaka mo divi kaka vini ya no se pe veni ni gbe ntola no ipo no yin tutu gbon be nyem ya nya ko le gbon nyem ya si mbe gbon be ke yin ton gbon nyam do ko me ton fan vi parce que kaka ke be din kaka mo le funwa mo gbon ya pa ntola mo nyem ya si oh mama da tim nyem mo gbon po mo se na jo ne be fi o me wa ni mo joji na fofo me la fon ve gbo va to ne be mama e nya ko gbon so am se va mpo be ni mi wede kiade marketing noa e tan digbode ba mekebe nia jamwa ruya yem ke paspe ana no okay nya wede ke o vinye e kemle gbon na ya yin nyu ya mi we evo bo nya no viowa uni gbondira ni wa do to wa be dila nya be dila de yin ma uke o la ni gbon dinami yin mi do mi gbe mi ma do to nya be dila o wa ruya e la fe wo le ko kemboe na ba trova me chaye kalu ya kwa la trova wa gbada yi tilangba fa le wa la di o la pa me ro o dina to na to ami no to ba e no la ni ya ba pompone la eye wa kaflan nya de vi ko le ne ba gbe a nya nye ne mi atrowo we wonyi be ma wo de be gena soji ba ko na me yo tamno mbonu popo nyu eto ya o chonse ya sotro le ape agbenono wo me gba mi ano ni le dogbero da mi ro ni le dogbero da mi o kekem le do nu se mi abe agbagba jeje gbe si agbegbe to la fi pepe ke mi le se mi abe ni ko a mi le dogbero da mi mabe muni nyonu yawo be ha soso ya dede po odo gba ni conseiller municipal kwa evo asibe sasare ogbapotole ye chanji a ma blombe mule wasibi sa savoir les mo buboji ngba ni be mdo fiose directement le ordo mi le fi abe commerce en ligne ko sananu ko to do partenaire o na gba roda sananu ni touchant actuellement mule produit do mon épice benu mi ade benu yeke mi anto mi le ke mi la on gbagba e be se mona ede mona point vovo ablevivi mi on e ba ablevivi pali meto be
Que on soit pédé à d'avoir quand on va blé vidéo. Il parle Il vient de parler. Qu'est-ce que il est mort. Il est moto, le moito. Il est mort. Ah, vous t'en prenez la ville au peloton. Voilà, il y a des produits à épices, il y a des épices du paysan. Et une épice des aphrodisiaques. Oh, aphrodisiaque. Disiaque. Et bien, c'est fion. Fond dans la menti. Non, non, tu as donné. Non, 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 soit bien du vent pour un temps là, c'est bon. La blé, la regarder. Il y a de la rien à faire. Les enfants, les nous qui a. Tu vas faire dans la rien. Fond médi sona. Fond médi sona. Ah, bien sûr, ça les modando, nous dit à papa au mouvement. Nye ma ble o pokpo move o mi po chambe o ho e kuro hame enti o ngbale trova nya wan jibe ka flambe ke mi le kwa munyinya gambe ni o chugbe je vie mi ato mi aso pekele sia mi apo e gbona na mi zani abe mu pe be nya e o ebe ivoire obe nko munyi vichukwi me ebe lo alo ni gancha bébé. La naissance, ce n'est pas maladie. Alors, le corps voilà, c'est pas maladie, mais c'est naissance. Donc, et plus de Mpobo, pour le UAB, Grand Prix Mathieu Kérékou, on a béné sous-soumis à Gbalé, Tépé, Nanou, Kengpo, le Mondando, Noadia. Si auto le Togo ya kaka jova ibene be jume ba hole kebe kulu ndila second akpe maglobe ployon ebe Grand Prix Général Mathieu Kérékou général a une prix meilleure actrice de développement mais ko le auto le ntome l'Afrique be we toro be flimea ne ba meoa ONG ele Benin ba magno be va nglo agbanle do dami be nene yo doje sile emo oji yo pomia be do ye yo kunu gome ya mo be be ne ba meoa o wodo ye o jebe wa do bubu wanti ka fra wa we son kwana ekplua kudo edoke Général Mathieu Kérékou ou Nawo Nti wa ekpluanto eleni bubu jesina ameko lewo edok emlewo ya keleni no to mebe do o probe na gbe a edu amene ye nani Togo, Benin, Côte d'Ivoire et Nigeria wa mero ku conseiller ku do acteur de développement local do ko ka fro omu to les conseils municipaux au voir ochon o wona edudoa nene ba me o vovoye o do bobuenti ba le to gwa munyere kayo ko so ne ba gbare roda ma o so roda mi be meri cha do do jesibe meri acha e wona nene be do sugbon wa mi le monde me alo mi le hiri mi fi a communication de obe na blo fa le gbon to chan de ke o to ya pompo ku do ntia amela du vo bela e podo bene bela e vo do ke gbala be yo ablo fa fa do abla fa lo e du ka iwo ye to nya poye do hi ami pole ekleaji to vo ne wa ogba ho ku o be bene to na benare bene be plu yo va le na Togo nke ntogo mdie ma se wa lo odina sale juo pata me yo one e juo keke o bona juo one nene ke mi acha mi le na plus les filles amo le so beni le so Nigeria va le kokplo ONG ko to on adore de façon internationale donc et soit mais avec domaine d'action avec domaine d'action et gombe yo le bio criminal yo dona bubu amekolo nebe donti l'Afrique abe juo me donc no doje si ola so leta rodo o la do avion ado hun ava Benin yo la so bubu je si asono
mi a pas takeke mi la ba bo ngekere kadi o na soirée de et que mi on va mi a be benebe soja megan o chon repris benebe nyonu de ka benebe soja megan o na repris kuro edoko do de sibe o le ona yo les ameta poko ba padi mi a be nyonu chan nyonu vi tu be vi se be blave voir ton aîné et pilote les maritimes les apudi et capitaine et chan ho nene be bubu jesia ende ke mu bo ye watin so do koko nyonu agbon be nyonu chan la patin wo ne do wa ko le bon so to vous ne be noa na bon be mo pris souvent les EPV koufan be doke le wo le mairie ba dia et ya le pebe lo we de kagon no te la PV koufan ko o va mairie a o pris kaka me we de ke a me we de ke nka o be pri onyi o tata na mgbo na be o fo kore o to be chana o ya o nya na na ni o ba yo no o la so letter ro be o recommander o be yo pa pe do e do le anto cha ngba ko be ma trova na mi trova so e va laisser be sugbon apa lo nku vi la va plom do apa sinon to nya de zade ya be ma u cha e voilà ma no jaye voilà no jaye ma no sijo voilà no jaye vire ni pote sinon ke mo ho pour et que mo nenebe ekuru tutu gban ke ma ho ploa elle ni le Togo et les nam première ambassadrice jeune femme leader Togo c'est dit nyon tato alo ploto e wa nyon ploto tugbejevi ploto nueto tutu gban le Togo le 2019 be octobre mai et février mai Nigeria to we on a pris meilleur modèle du leadership africain. Pour nous na nyonu be poto be do l'Afrique. Que on Afrique le dona anglais chanto. Yes, I speak English. Eh oui, chamba te deux. OK. So joye wadia hoje le Togo meilleur artiste des droits de la femme. Nyonu be Jena et les Pekemido Megbea ont pris femme battante, ont trophée mérite, ont pris d'excellence. Kafano do bonne le bureau mais amo banale o le ka yo le na gbogbo ya donc ape do wa we le tratano ya gbole ne depo wa gbo o je yo mo o le mi ave o koto le oto o la gba oto na to go beju aso ninia ogbonbe ne epebe kameva devi ko le mi anyon no be ha soso ame a me vruna alododa na wa gbo to na yaba gbagba jeje vivi o me de view o wa de egbe ade ka florence andre Togo be juwa kekeme yemi dina sato one wa duwa mi abe ha soso ya obe yo di sakaka idapango yipo nupo na nyonu ne o mu le Togo be juwa kekemo wa de susu dede kewele na amo ne wa se mi abe yoyo duwa enuwa enyona enu wo nyu ele de view me Devide ke la he dada me kaka la no pe be obe ye ya so me mu ya no isi ola no mu gbegble wa ne po be amede la fide son ku vi nyu ele po ye la hadwa me wa de kantia e la tro agbe no leke mi abe me dodo le ne baten de vi pote o chon gbo resusa ya ogbon be mu le o wa de agbagba jeje o de to de la fide ade nu ke o ma te se ne pere ti de la bana mi abe avo Agbobe miabe association lo miabe habe objectif garder les miasia et les nibe miake do centre ni alomeke soumiasia il y a do centre d'écoute et d'accueil que miati kona nibe fio so unenia mo jijiwa mdogo minister ki kona affaires sociales non be nya be nko gbe dede be nya o gbo le be no mi anyon no to yin view e nka o kpona affaires sociales
et nous bon donc des violences cas social qui côté assis cas sociaux que milatem ate gombe ni be ministre et la batem aton covid la bo egbe a mila gombe be to be government am ke le odo directement be ni be vio fois o cho li tagbagba do les régions qui megbe a odo affaires sociales be centre que o garo mewa o na be de vio wa famille d'accueil o kono o mi antonia gba le government me njesi amoko kono ne be vio o mi be pena do anti la son bubu ko tono parce que de vieux valley ame bola home a yoyo ke ma we gbangba nyina government alo minister ho nja yoyo na mi be mairie o ato yoyo na commission affaires sociales commission ke pona nyonu de vieux ame ganho ame mekosi ka flan alo ndemu amenuwe o kudo dekonu kudo alo enu jola mediobe le mairie o mea do ne be commission le be mairie o mea nya bubo mia a tracé plan d'action de pour ne be nunti parce que cas sociaux ko le mia bois au soubon que nous décentraliser nous c'est que on les décentraliser ne be do chambe o wa ni ma to tebe du tada pour il va o que nya we la no wo proposition de plan d'action de ni be mairie wa bo be na apporte que yo la tesona de vieux ni be mairie o be ça dit commune o me de vieux ni mi to mi ko de vieux le fait commune do me o le est-ce que manyobe nya do padia ado TPDA a honne ne be viowa Maria elle a dégagé budget suffit bien voter ligne c'est vrai que nous les sénami comme il a dégagé ligne au moins la son on ne be vioji au moins des vieux la té school ke mi we kwa a l'état là il no da affaire sociale be nene ka o le mi agbo donc a wa cho be budget ko so la ne be do sans ola be dire ola té non réajuster vider vana mairie parce que mi a we so nyabe comme vieux boegbea nyawe le pon nko le jo de vieux de que de vieux le tikpo do mewa nyawe le po donc ko be nyabe mairie o la bato 3 sile ne be do anti le ne et government be e do gan ke be lo wa batemze unye be après o honhon na nyonu udo so heavy nyonu a kafla ne mi so po ekuluko ho fifi kaka ba ya gbogbo to wa go wa meye oyiye wa ye le won to ape nu medede o nu to chan mu do ejesi do be no sebe divide le sukulu before full school bandia le ko wona do npona alo nu po popo me anko bo se na veve egbe ade le ko po be eton le go wa me a ola we ne mi anyon vio ko le school bandi chan ya se gome be na de kafla si André owe wa ejila o le poji o we le pompo no wa be gbodo la se e so menu de yo le dino ne mi mi a chube jevi yo ya ya se ne be nyo wa de ya so do edo me ye mi baba no so ani jibe no wa ni mro pe ne ni be vlavo enu ko mi jibe ba jo wa over jodo nyaji enu tutu ba ke yan po be mi awa yin be na mi aso ma ovovo do mi be vio ba gbe me do hehere pe mu le ke mi la na mi be vio ni ma ba si mu le me do enyare pe mu le fia ke yan ma gbono fia be mi wereke mate na conseil lo bo mi pompona de vio mi wereke va kafla ma uto hono ye pe va kona sikona bobo na de vio be di kudo susu be enya ko keke milagla e villa no gbo fifia kafla e me ko lo do onto garo mi wa ho me a enu ko jona me ko le association ko na défense o to gba nu ko wa to jona le mi to mi gba te nu la wa te jona me an to gba la ho me a aji benare yo la nye be papla e vi papla éducation que mi le gba mu le nu seme
mule nsen ntomo na chukara ntomo pana vintomo ile mauba basi me gogo toa vamia me yewa vamia me koni dilawa et bobe midola batro ini projet de noisine campus des parents campus des parents oui angba ni des familles yo et Victor Chandola no eme chilao de campus nya so pompo kudo he nana evi dimension ko comme ko elesia do ego vovo parce que elle ntila me elle gbogbo me odun ku be le ame ni odun ku tata eme ame gan ho gbone e de vide la ho me ko mle seno nke jono on veut canet allons blé aller blé ma mère on veut canet ko be devia ame ke be jon nous ke naye a devia aller nous agbe avec eux et donc à nous keke wa onyi aspect ko o va donner mon l'éducation va mais quand on domia no school po ji les ministres qui pendant ce cours venir botane ba bobo alors vide nami ni on leta ba hona leta ba dona leta anti do mi dina gere mi on dans school pa ro me fois nous on leta ya leta ina sans réponse ko mo do nti o are e ko la tenwo ni bedo coronavirus ya coronavirus ta mania le ke mi ya so odo e ke de vi omni gbale bo de vi le school ko me et nous pour our sensibilisation américaine la me vie et donc à nos deux cachini pour les distances on a passé message à Kassava donc wa e yo dina be jeune viro le nyabe commune mais actuellement au court métrage de que les popo non mais tata que les popo kudo harcèlement anti wane ma ojo amila di sale que ouais aujourd'hui il y a pour so harcèlement ado vuye na nyo les sukulu pa et fufofo les sukulu ba dia ya pour kudo enti ni devio wa so de le mene wa no e monyo we ke die ti la ojobe yo aso nya be vio so honlo akana sinuko no wana kam hansu bocha yo be devio wa ngbe bli kula no le bodo meno oka ya je honlo kudo nya be vio e we be ni devia to kaka ni dogo ndi ni gbova mu ya gba possible dila ne no ya possible honwa ke be le kana la gbojia e be la tun be were ke wo be la bakana wo la fi afolo enyawa ejoba ona nya sigbe mi te ngboro ne va mi te ono aso vio so honwa ola we le bi la we do ola fún egbe pa be so egbe ahead de via wa otro so kolo de ese no de so de kolo o pa ni ke hun o wona o créer la confiance c'est dire quand les dit o créer sans so game ne mi akure via chakli mi ame le ko la o kata ba to la yue be enu yo mu le ye voix sur so fi je di be yo ba fi be gbe ba no no ju ana ni le ka e ko asere ke e la te je hun e po re ke hun le hun e je hun la to no e hun abin do la jine be o kana se nu one hun la be ni nji be ni ba ko mi ame o do nko be ano gbon enu ko le ve wa ni yin wo nde nyero a fa gble na mfa ni ça dit il faut créer harmonie a gbojo enu ame vide que we de via la te fo va gbo mama enu ya o mu yi na mo mama atuka de via ona ka frane so to le mo jin tacha omo na bo be ora no o ya no numero no numero e to bo ahome no gble be mama e to mo ifia pa no regela numero e naro no yo wa o ta jere tati mi la so ko sebe ora no ko no sebe ndi ni fa ni ka fra le e copinage wa me dia de via la te pa no blon ndo ko mi nu nyo ola ba nya ga me ko la yu ya ni so ko nyare nene be ine de ke ya gbe anto no ne ya tu on a laissé marge de manœuvre na de via quoi comme ça on a nya tout ko ya nya vi ke nyi ojia parce que nyebe on a be nous que vi ke nyi ojia de via mte de na ye lo kwe fi on la room e wa bo la be school pa me on la to no be view da na konto on la papa la to na mo bo o daje tamnyo ala home amumu ibenyi et so le to na be vigné vi fait to be na o be ve do club de grosse là et on va be nous souvi à nous souvi et donc Elion tout me ve dans na coin et bon o jigere ncho ya pare tata ko le gbonyare ame pona po c'est dit exemple le nom il ne parle pas me brancher dans la home bon ka fune m trongo do me anu ke jora la ya me ni chefa
Il le club de boss. Donc à nous toi. Il y a pour me prendre boss à la. On y a comme que n'y a réglementé nous quelqu'un be papa. Ouais, qu'un boy. On réglementé nous donc on va me lever me c'est nous. Et là des filles be scène donc à nous toi. O ina te pe on a ringo be. On va dire qu'il n'a pas force pour mais pas faut que mon mille. Voilà, et où toi oui be jo le prendre quelqu'un wa lo ke wa. Donc elle va les casser na dada. Et dada to va les ignorer une ah oui ba ta ko le sou. Na me awonde no wari nu gbo fa ba gbrena. Et nous qui a mis school pas mi. Ma fait gbrena directeur be. A me a dit gentil. Non me pe wonde no chang ba kendo me na olo. Pour moi, et Vigna, nya pour moi, et Vigna, ma tête d'accord le soupoulou, va se prouver dans le d'accord. Donc, ce sont des choses, non, marche de manœuvre, on y a à des que les déviations, ma détona. Donc, à mia d'agbabe, il me crée noir, il me vivote de ato, nous de ato voix, et qu'on y a draro les mères au lanya, yo la sort la draro les ti. Et nous, après, non, dédé. Akpeje mesan mi kan se nsugbon egbe a mi igbaje si o so santa mi o mi pono mi nya be oni conseiller municipal ba mi nya be ale ko zo azon le kaka ba kodo funu egbe a yo me pata chaye mi la gblon e vivi vona la gokunti kembo so dana pe o le ko mi atoko mi ana ogbon ne won wa mi ti de ka me a pour souvent ami ne mi aller pourquoi nous Camila Sojoma ma blona et toni non ko keke mo le to di tout ban ma dape na mia fofo mia to ko le plomia do na nyono be jena be bibi e ko le se ngome chambe na nyono be tepe gbe amba ni be là nous avons donc il y a be ce mina c'est-à-dire équilibre ne va nous mais nous sur la filière on l'a té odo pour enti aller à la té odo akperenti et voix amene ya gbani ba do ka me donner mama et nous awula que la signe que la té sozon et o la té odudo que o ma je enyame wa do ya nous verrer le o ende la fille les glin ibon abe on est dire le coup domi oka yo enwa on est hu agbo ni mi ono vi ni onu mi ono vi veve toi mi ono vi mi gbabe ameya esodusi esomio elolo apa ehoya apa ebian apa ebian apo mi wo de ka ni mi atem sotu mi abe togoduwa ape na mi do ape na ochan no ba po la na mi yo ma nami non ba nyame ko le dibe yo mon nama ay nam le 97 47 0000 non ba me veure 97 47 0000 kwa mila kedo ape no dede apeje mesanti into hu ebe kapo no ba dadebe mi ayo e ninko mila tem aklaso mi ano no ogbo Nenya klaso nyano no gbona mia be juabe nkogbe dede mido akpena o eme gbotu nyam tona e modanda opea rome aziabli eye nyame ko le pomi e voa mi le pomi le no be juaji be Facebook a dit amedo chan ho le pomi to mia dada akpeje Facebook a dit alors atamna tonya ko mi la va poso gave fifi jem kwa mi la se du ko emi nya jojo le français yo bobe egbeme et keke abeji jeje nwe ni bi ona mi adomito le si ale e izande